線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく11番乗り場に15時11分発ひかり514号東京行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車から5号車です。この列車は全車禁煙となっております。Anywhere on the train, including areas at either end of the cars. This train will be stopping at every station before arriving at Kyoto. After leaving Kyoto, this train will be stopping at Nagoya, Hamamatsu, Shizuoka, Mishima, Yokohama, and Shinagawa before arriving at
at Tokyo Terminal. Thank you. この電車は光514号東京行きです。京都を出ますと次は名古屋に停まります。次の京都駅ではおよそ5分停車します。16時8分の発車までしばらくお待ちください。We're going to stop at Kyoto Station
お確かめください。ご乗車ありがとうございました。まもなく名古屋です。Driver storming the rear at Nagoya. The doors on the left side will open. Whoever departs shortly after arriving in Nagoya, so please be ready to go now. 新
扉が閉まります。駆け込み動画は